Tuikum ah kum 2021 tiang in hruai thlang ih Good Friday leitlun milai ni le thla siar dan in kan hrangah a thi ni campha tiang in hruai thlang amah thangṭhat ding ih in kaihruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tui khawm ṭiak in thlacamnak 24 hour ni 24, sorry, ni 24 si lo maw, nai 24 sung thlacamnak kha kan pehzom ding a tang thei thei, tang in cu lo le nan rat sal thei a ra in cu lo le inn khal in thla nan cam thei. Cumi kha kum tinte kan tuah ṭheumi hinah nai 24 sung thlacamnak kan nei ding, thaisun nai 1 tiang biakinn kan ong ding ih ra thei thei biakinn ah inn lam si in, inn lam cam thei ka inn lam ah thla kan cam cio peuh. Tuizan kha nai 7 ah khawmnak um ding ih, testimony teti khan duh tete khal teti khannak hla in Pathian thangṭhat duh siseh, Pathian thangṭhatnak caan kan nei ding. Tuiṭum kha special Good Friday sin ti thosal tiang Pathian thangṭhatnak khawmnak pehzom in kan nei vivo ding timi kha ka run sim duh ih tuisun ah ti Pathian Fapa Jesuh Khrih kan hnenah a ra ih milai ah rung cang in kanmah hrangah a thi, a thihnak ni tiah leitlun ih kum siar dan ah an simmi a si. A bik takin tuisun ah kan zoh dingmi cu Jesuh Khrih in misual pa hnenah, "Tuini ah ka hnenah na um ding," a timi kha thutlangpi hmangin sermonnak Pathian thu zohtlangnak kan nei ding ih Bible kan siar hmaisa ding. Slide kha himi control ngah lo rak tuah sak lo ding. Kan zaten kan siar thei sile kan siar tlang pei maw, hi tawk hi. Kan siar pei Luke 23nak, bung 23nak cang 32nak kan siar pei. One, two, three. Jesuh thawn hmunkhat ih thah dingah misual pahnih khal an hruai ve. Luruh an timi hmun ah an thlen tikah cutawk hmun ah cun Jesuh cu thinglamtah parah an thlai ih misual pahnih khal cu a vorhlam ah pakhat, kehlam ah pakhat an thlai ve. Jesuh in, "Ka Pa, an sualnak run ngaithiam aw, ziang kan tuah ti an thei lo," tiah a ti. Cule amah a thattu pawl cun camcawhfung zuk in a hnipuan cu an zem aw. Misenpi pawl in an cuan ih an zoh ringring lai ah Judah mi hotu pawl cun nautatnak thawn midang hmuah a run ngah ṭheu. Pathian ih hrilmi Messiah a si ngaingai ahcun amah le amah khal run aw seh, tiah an ṭongsan. Ralkap pawl khal in an hnihsan ve ih amah va fuk tahratin a man ṭawh sabitthur an pek ih, "Judah siangpahrang na si ahcun nangmah le nangmah run aw he," tiah an ti. A lu tlunah, "Hi pa hi Judah siangpahrang a si," tiah nganmi ca an tar. Thinglamtah par ih an khenmi misual pa pakhat cun nautatnak ṭong thawn, "Nangmah hi Messiah na si lo maw? Nangmah le nangmah run awla kannih tla hi in run ve aw he," tiah a ti. Asinain misual pakhat pa cun, "Pathian na ṭih lo maw si? Kan parih thuṭhennak an tuahmi hi a bangrep ṭheh. Sikhalsehla kannih pahnih parih an tuahmi thuṭhennak hi cu a dikmi a si. Ziangahtile kan thil tuahmi ruangih kan tuar tlakmi kan tuar a si. Asinain hi pa hi cu sualnak zianghman a tuah lo," tiin a mawhthluk. Cule Jesuh hnenah, "Maw Jesuh, siangpahrang ih na rat tikah i hngilh hram hlah aw," tiah a ti. Jesuh in cupa ih hnenah cun, "Thu ka lo kam a si, tuihsun ah keimah thawn Paradis ah na um ding," tiah a ti. Thla kan cam ta pei. Bawipa, kan lungawi tuk tuihsun ah kannih tla misual kan phu tawk cu hell ram thihnak a si. Kan tuar ai hmuahhmuah tuar cross par in tlen in rundam ih nangmah thawn um tlang dingin hi misual pa leitlun ih misual tiah an timi tla nang cun na zahpi lo, nangmah thawi kumkhua um dingin rundamnak na pek vekin tuihsun ah hitawkah a ra khawmmi hmuahhmuah hi kan zaten nangmah rundamnak a ṭulmi lawng le nangmah thisen ih tlen a ṭulmi lawng kan ra ih na hmaiah hi misual pa vek thotho in kan zaten kan sual man cu thihnak cross par khen tlak hlir kan si. Cu hmuahhmuah in rundam zo ruang lungawi kan si, na min ka lo thangṭhat a si. Bawipa, tanglaimi leitlun kan nunnak namah thawi cat bang loin hmaiton in kan lo tonawk hlan Thlarau Thianghlim pawlkomnak i a nung thiamtu kan sinak dingah na thu thluasuah na pek ciami a thar in pakhat cio kan nunpi theinak dingah online rak ngaitu seh tawkah nangmah lo thangṭhat ding rak suaktu zaten a thar thluasuah in pek ding lungawi kan sim. Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw, Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hitawkah a bik takin misual pahnih pawl i an nunnak thu hi simin Bawi Jesuh ṭongkam ka hnenah tuini ah Paradis ah na um ding a si timi thu kha kan zoh tlang ding. Hi misual pahnih Jesuh thawn hmunkhat ah thah ding i misual pahnih tiah Luke cun a sim i, asinain Mark cun miṭhalo damiah pahnih an si tiah a sim. Mark 28:38nak ah. I cun 15:27nak ah cun hmunkhat i fifir pahnih ti damiah mifir le cross par an thahmi pawl cu mi menmen an that lo ti. Cross par an thahmi cu a sual pittawp khawk, miphun hrangah, community society hrangah zianghman ṭhathnemnak pe lo, mi hnaihnok, mi hrangah siatnak a tuahtu pawl lawng kha an thahmi a si. Cunah an thahmi hi misual pahnih lakah Jesuh Khrih kha an khai i an that timi fiang tein kan hmu. Thihnak hi kan upi Laimi pawl in kan duh lo zetmi cu thih tikah mualpho hin duh lo. Kan thi cio ding asinain thih tikah mualpho mi cilphuimi himi pawl cu hi misual pahnih hi an thah dan cu lamzin kiangah a si, a hmutu hmuahhmuah cil an phui. Aw, cim sehlaw mualpho ko, a nun sungmi hmuahhmuah harsatnak mi pek, mi thil an fir, damiah an ṭaih, mi ṭhalo, miphun zuar thlaitu, miphun hrangah ci le kuang, nu le pa, u le nau hrangah ningzah thlak, kawhhran hrang khalah hi vek minung pawl hi ningzah thlak a si ti an cil an phui rero mi pawl kha cross par an thahmi a si. Next slide kan zoh pei. Oh, nang le kei cu khikhi tunaite ka lo than ka ti, thlanmual kan lei i ti khikhi tu hi a man kan sin Falam thlanmual kan ti. Nang cu, nang le kei cu kan zaten kan thi thluh lai ding ti, Jesuh ra lo silen, a rat hlan ah kan thih silen, sinan nang cu misual pawl thawn khai na si lo ding, phum na si lo ding. Hi thlanmual kan nei zo maw khi? Falam Christian thlanmual. Falam thlanmual maw hmin kan vuah lai ding khi kan biakinn zin naite khi si. Kan i leitlun mi pawl kan thih tikah, kan Laimi pawl cun kan pupa san lai ahcun kan tuah inn hmaiah thlanmual kan rak ret. Kan i kan nauhak lai cu thlanmual kan khua um lo i inn hmaiah an rak phum ṭheu. Cule lungto in dawl i cumi sungah khin family thlanmual innsang pakhat in cunah khan a ruh ro an khawm i khanah an rak phum ṭheu. Khualan lai khalah Bawi Jesuh san lai ah khan ziang an tuah ti le cu, an phum tikah cun thlan khur sungah an rak phum ṭheumi a si. Asinain an thahnak Golgotha luruh hmun ah an rak phum, an rak thatmi a si. Next slide kan zoh sile. Cun khami luruh hmun ah misual pahnih thawi an thah ding kha prophecy Isaiah rak sim ciami vekin a si. Isaiah sung ziang ti le curuangah amah cu upatnak hmun kan pe ding, amah cu upatnak hmun kan pe ding, milian le micak pawl lakah ka ret ding. Lungkim zetin a nunnak cu a pek i miṭhalo pawl lakah siarcih a si zo ti. Misual pawl i sual man a tuar i an sual ngaidamnak a dil a si ti. Cunah cun hitawk ah an phumnak ding, an thahnak ding kha misual pawl lakah siarter a si tiah Isaiah rak sim ciami vekin a rak sim cia famkimnak ah misual pahnih lakah khan an khaimi a si. Next slide kan zoh rih ding maw? Asinain tuisun ah kan zate kan zoh tlang dingmi cu misual pahnih a kehlam le vorhlam ah misual an khai. Cumi lakah nang teh khuimi deuh misual vek han a si. Pakhat cun ziang a ti, next slide kan zoh silen, misual pakhat cun ziang tin a sim ti le, thinglamtah par i an khenmi misual pa pakhat cun nautatnak ṭongka thawn, "Nangmah hi Messiah na si lo maw? Nangmah le nangmah run awla kannih tla in run ve aw he," tiah a ti. Kha zoh nik uh. Misual pa pakhat cun Jesuh Khrih kha thlarau mit in a hmu lo i, tisa mit a hmu i, amai hlawknak, amai hmuhdan lawng, ruahnak lawng kha, amah rundam sinak ding lawng kha, amah hrang ṭhatnak zoh in, Pathian kha ṭihzahnak zianghman a nei lo. Judah mi hotu pawl, next slide kan zoh seh. Judah mi ho pawl, biaknak hruaitu pawl ziang ti ti le cu, hotu pawl nautatnak ṭong thawn midang hmuah a run ngah ṭheu. Pathian ih hrilmi Messiah a si ngaingai ahcun amah le amah khal run aw seh, tiah an ti. Ralkap pawl khal in an hnihsan ih an nautat, an zokzet. Cuvekin cross parah misual rori khal khan nautat deuh, Jesuh Khrih kha nautattu ṭongkam nei si. Cunai tawk kan fimkhur dingmi cu kannih hi zumtu pawl hi, hi misual pa vekin kawhhran sungah um sin ṭhan a thei. Hi Farasi pawl hi biaknak lam a zuam ngaingai an si. An ṭan tuk, Bible an siar ṭheh, thla an cam, rawl ul, thla an cam, peknak an zuam. Biakinn tinte hnipuan hruh ding an nei. Khualak ih hruh ding le hnipuan hran tein an nei. Pathian zumnak lamah cun maktara an si. Asinain an sungah thlarau um lo ih, thlarau mit an meng lo le Jesuh Khrih kha an nautat, an zokzet, Messiah a si ti an hmu thei lo. Bawi Jesuh Khrih ka rak simmi cu Matthai 16 sungah ziang a ti le Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah khan, "Daithlang lo, Farasi le Sadusi pawl ih thilnu kha ralring uh," ti. Ziang a ti le biaknak sungah ṭhang cingin, kawhhran sungah ṭhang cingin, Farasi vek le Judas Sadusi pawl vekin ṭhan a rak thei. Cunah cun hi nan zaten fimkhur uh, leitlun nan nunnak, sakhuanak sal, biaknak sal ah tang hlah uh. Midang soiselnak a hmangtu pawl, midang palhnak a hmutu pawl, mai sualnak hmu thei lo ih, cross par an thlai leitlun in a mawhsiat ih, an thlai la, amah le amah mawhnak kha a hmu hrih lo. Amah thitlak ka si ti ruat hrih lo. Jesuh, in rundam aw he, Pathian na si aw ka ti. Farasi pawl khal khan biakinn sungah ziangtluk Pathian an biak khal in Bible an siar an baihat neknek nain anmah hrangah a si dah lo. Bible an siar midang hrang ringring ah a si. An sualnak an hmuh thei lo, midang sualnak lawnglawng an hmu ringring. Kha kha a si. Anmah kha Pathian hnenah zohman hruaimi an nei lo, midang sawn kha Jesuh hnenah thleng thei lo dingin midang kha lamzin khamtu sawn an si. Tucun a Pathian na biak tikah nangmah sualnak na hmu aw maw? Midang sualnak na hmuh tam sinsin. Farasi pawl cun thil ṭha an tuah tam sinsin, thil ṭha tuah thei lo tu kha nautattu an cang. Thla an cam tam sinsin, mah vek thlacam lo tu pawl kha nautattu an cang. Peknak an pe sinsin, anmah vek pe thei lo tu pawl nautattu an cang. Bible an siar sinsin, Bible an siar, anmah vek siar lo tu pawl nautatnak an hmang. Anmah lam parawknak, sakhuanak kha mai sualnak hmuhawknak si loin midang kha hmuhsualnak an hmang. Next slide kan zoh vivo ding maw si le? A dang misual pakhat cun ziang a ti le, asinain misual pakhat pa cun, "Pathian na ṭih lo maw si? Kan parih thuṭhennak an tuahmi hi bangrep ṭheh. Sikhalsehla kannih pahnih parih an tuahmi thuṭhennak hi cu a dik a si. Ziangahtile kan thil tuah ruangah kan tuar tlakmi kan tuar a si. Asinain hi pa cu sualnak zianghman a tuah lo," tiin a ti, a mawhsiat. Cutikah next slide kan zoh sal ding maw? Cule Jesuh hnenah, "Maw Jesuh Siangpahrang ih na rat tikah i hngilh hram hlah aw," ti. Zoh nik uh. Jesuh Khrih kha Pathian sinak hmuihmel a lang lo ti. Isaiah sim vek zianghman dingfelnak a lang lo. A hmel khalah duhnungnak um lo. A hnipuan tiang an phoih ṭheh. Misual bik vekin leitlun ah thun ṭhen lai ah hi pa hin ziangtin Jesuh Khrih ah Pathian a si tiin a hmu thei. Siangpahrang chin ah a rat sal ding ti a hmu thei. Zoh nik uh ti. Mangbangza uh kha si. Pathian Thlarau in a sungah a mit a vanter tikah Jesuh Khrih kha a sualnak le ṭhatlonak kha minung leitlun ih sual an puhmi hmawn si nawn loin a Pathian sinak kha a hmuh thei tikah, "Hey, Messiah, Jesuh, Siangpahrang sin na rat tikah i hngilh hram hlah aw," ti. A va mawi ve te a ṭongkam hi. Na kiangkap minung pawl kha kha zoh nik aw. Minung pa, himi thlarau mit in na zoh tikah na kiangkap minung pawl kha na nupi na pasal si, na innsungsang, zumlotu thawngtla si thei, thlarau mit in na zoh tikah cun, oh, hi pawl hi Pathian ih hmuihmel na hmuh thei si ahcun Pathian duhdawtmi an si ti na hmu thei ding. Jesuh Khrih kha tuni caan ah hi kawhhran sungah a ummi cia maw, a thok ih umtu pawl cu na hmu ding. Kum 10 lenglo kan um zo, kum 10 lenglo Thlarau Thianghlim cangvaihnak hmu thei hrih loin kawhhran tlaksamnak lawnglawng na hmu lai men thei. Na nupi pasal kha Pathian ziangte an nunnak a thleng rero ti hmu thei loin nitinte an sualnak na hmu ringring thei. Na kiangkap minung pawl leitlun kha cuvek thotho si. Asinain hi pa cun Jesuh Khrih ah khan zianghman ṭhatnak um lo, hmelmawinak um lo nain Pathian sinak ih Siangpahrang sin na rat tikah i hngilh hram hlah aw ti. Jesuh ṭongkam kan zoh ding next slide maw? Cang 23nak, Jesuh in cupa ih hnenah cun, "Thu ka lo kam a si, tuini sun ah hin, tuisun ah keimah thawn Paradis ah na um ding," a ti. Wow. Pathian min thangṭhat si ko seh. Leitlun in an mawhsiatmi misual bik criminal, Mirang ṭong ka si le criminal te, a dan in an parah thu an ṭhen ih, cross par khai tlak a si timi kha Jesuh in a zahpi lo ih, tuisun ah keimah thawn na um ding a si, a ti. Cuih rundamnak kha kan zaten kan ṭulmi a si. Next slide kan zoh ding ti. Cun Jesuh Khrih in hitawkah misual pa kha vung ṭum awla baptisma vung la aw ti lo, baptisma a la man lo. Thawhlawm a pe man lo. Ṭhenhra ṭhenkhat a pe man lo. Zumnak tetti a khan man lo. Zianghman biaknak lamah tuahnak a nei lo. Voikhat hman a khawm man lo biakinn ah a si. Rawl ul thlacam man lo, Bible a siar man lo ih, baptisma khal la man lo, ṭhenhra ṭhenkhat kha pe man lo ih, zianghman tuah manmi nei lo. Asinain Jesuh Khrih in a zaangfahnak in, zumnak in, rundamnak kha a co ih, ka hnenah tuihni na um ding a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunah rundam zaangfahnak in kan ih pastor kum ziat ka ṭuan khal le, Bible tlawng ziat kan kai khal le, rundam kan sinak cu amah zaangfahnak ruangah a si. Kan khawm ruangah a si lo, thawhlawm kan pek ruangah a si lo, thla kan cam tum, Bible kan siar tam ruangah a si lo. Amah Jesuh Khrih zaangfahnak ruangah, amah thisen in in tlen ruangah, amah duhdawtnak ruangah zumnak in rundammi kan si. Kan zaten cucu rundamnak taktak cu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, zumtu unau pawl. Curuangah tuisun ah mah le mah thiam aw lo tla nan um lai men thei. Oh, kei cu ka sual tuk aw, ka ṭawnṭai tuk aw. Ka khawm thei lo, mi vek rong ka bawl thei lo, mi vek thusim ka thiam lo, mi vek hla ka sak lo, mi vek thla ka cam thei lo, mi vek ka khawm dah lo, ti thu nan um men thei. Oh, kei cu zo so ka si, Pathian in i duhdawt lo ding, kei cu Pathian hmaiah thiam aw lo zong men thei. Kanmah le mah kan zoh awk tikah misual pa vekin thi tlak kan si nan ti thluh cio ding. Tahṭhimnak sim ṭheumi ti ka lo hmuh ding maw? Tuisun ah hi dollar 20 a si ti. Dollar 20 hi kan nuai thluh si le cu a mawi nawn lo cu tangka ti hman nan thei lo men thei tiah hi. Nan zoh tikah cun tangka ti hman theih thei nawn lo men te zoh hi. A sawp sek cu sualnak ruangah kan hmelmawinak kha a siatsuah ṭheh. Asinain Pathian in zoh tikah cun a sungah tangka a cuang thotho cu. Pathian in zoh tikah in duhdawt lai thotho si. Kha a si le a duh nan um maw tangka 20 kha ka hlon ding kha? A duh duh nan ra la thei, zo duh. Come on. Okay. Come on. Kan za kan beng pei maw? Phat hnik aw, tangka 20 si maw? Na duh duh na lei thei. Come on, God bless you. Yeah. Kha zoh hnik uh. Minung zohnak kha tangka 20 kha kan nuai thluh ti a ba, a sop rop tangka hman a bang lo. San a thil lei theinak kha thleng cuang maw? A dang maw? Dang lo. Jesuh Khrih leitlun sualnak in kan nunnak cu minung in zoh tiah kan nupi pasal unau sungkhat leitlun mi pawl thawngtla tla kha cun ahcun Pathian hmuihmel keng Jesuh Khrih rundamnak ahcun Pathian hmai ahcun kan man kha dang cuang lo si. Kan zate misual kan si, Rom 23, bung 3 cang 23 ah kan zate misual kan si ṭheh, Pathian sunlawinak kan co ban nawn lo ti. Cun Rom bung 6 sungah cun ziang cang le ziangahtile sualnak ih man hlawm cu thihnak a si ti. Thihnak, thi tlak, cross par khenbet tlak kan si. Hi pa misual pa vek kan zaten cross par ah khenbet tlak, thi tlak kan si kannih cu. Cui kan thih ai kha Jesuh in thihsakmi a si. Rom bung 10 cang 9nak ah cun Jesuh cu Bawi a si tiah na hmurka in na phuang ih Pathian ih thihnak ihsin thawhter a si ti na thinlung te na zum ahcun rundam na si ti. Wow. Cu voi tampi rundamnak thu ah kan buai ṭheu ti. Teti khan ding tla kan hreh ṭheu. Teti ka khan kei, ka sual sal le cu, min in nautat ding ti kan phang ṭheu ti aw. Mi hmaiah Jesuh rundammi ka si ti rel ding kha kan ning a zak ṭheu. Voi tampi cu, rundam ka si, a thupte kuak ka fawp ṭheu ti vek maw? Ka sualnak ka thianfai thei lo. Nangmah lamah si lo ih Jesuh Khrih zumnak ih rundammi kan si. Kan zaten cawng ding maw? Bawi Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si. Ka hrangah a thi, a thosal, ka sual hmuahhmuah tlengfai, tiah ka thinlung ka zum ih, tuni ah a rundamnak cu ka ta a si, rundam zomi ka si, tiah ka zum, ka hmur in ka phuangsuak a si. Curuangah rundam ka si. Come on, amen. Come on, kan zaten za kan beng pei maw? Rundamnak timi kha kanmah ih tuahnak ruang a si lo ih cross par ah a khenbet ih kan zate kan nunnak ah a khenbetmi kan hrangah a thi, a thosal le a thisen ih rundam ruangah a si. Cucu misual pa kha cross par ih khenbetmi misual ka si. Zia biakinn ah fem lo, tihnimnak kha la man lo, sacrament kha ei dah lo, thawhlawm kha pe dah lo, piakhan hmanh a pe dah lo. Asinan vancung ruangah Jesuh in mipi hmaiah, leitlun mipi hmaiah Jesuh Khrih in ka hnen an um ding. Mipi in Jesuh Khrih in a zahpi lo. Kanmah le mah cu kan zahpi awk tla, caan tla um men thei tiah. Efesian bung 2 cang 8 sung khalah ziang a ti ti le cu, ziang ti le, nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak hi nan ṭuannak ruangah a si lo, a ti. Pathian zaangfahnak laksawng a si. Laksawng liauliau a si maw? Hi tawkah tahṭhimnak ko in sim duh ti. Voi tampi kan nunnak ah kanmah lamah kan mawhsiat aw ṭheu ih Voikhat cu Illinois ah ti, nunau pakhat hi kum 74 a si. Kan sualnak ziangtluk in siatsuah ti le cu, kum 74 nu hi a bill, electric bill kha a city government ah khan a pek lo mi um. Tax bill a pek lo mi um ti. Pia khat a bak i, a city government in an ngaidam thei lo. An ngaidam thei lo i kha kum reipi a bak mi si, pia khat te kha si. City government in Illinois khua pakhat ah khan ca an kuat i, an kuatnak man ah pia khat a bak mi kha ca an kuatnak dingah stamp kha khalai ah pia 42 si. Ca an kuat i, na tax hi na pek lo si le, na inn kan lo long ding, tax lien sale kan lo sale sak ding an ti. Zoh hnik uhla ti. Pia khat rori kha, pia khat na bak mi kha tax na pek lo le, na inn kha kan zuar ding. Asilole tu penalty na pek kha le, tangka 48 na pek ṭul an ti. Government a sual zia cu zoh ti. Kan i cu hrekkhat cun, ka sual lo tiah kan ruat men thei. Leitlun ah sualnak kan nei lo kan ti thei. Thil pakhat te na ruahnak i na unau voikhat na hua si le mi that a si ti. Na unau pakhat khi na mit in caknak zoh thawn na zoh si le na uire zo a ti. Uire pawl vancung ram a lut lo ding, thuphan per pawl vancung lut lo ding, mi that pawl vancung ram a lut lo ding. Na kut na thlak hlan ihsin na thinlung unau pakhat na hua si le, cun duhdawtnak na tlaksam si le, nangmah cun hell ram tlak tlak, thih tlak, thi tlak ring. Pathian kha duh bik aw ti, Pathian kha ziang hmuahhmuah duh bik aw ti. Pathian hnak duhmi na neih caan paoh cu hell ram a thlak ding na si ringring. Asinan cu hmuahhmuah kha hitawk a nu, pitar nu hi pia khat te lawng a leiba a si nain zohman mi ṭha lo an si ti kan thei lo. Leiba ka nei ti hman a thei lo. Amah le amah hman pia khat te ti vek kha government cun an ngaidam thei lo i tangka 48 na kuan ṭul, na kuan lo si len na inn kan zuar ding an ti tax a hrangah. Cumi ca an kuatnak ah cun ca an ngannak tikcu tampi an rei. Envelope in kuatnak ah pia 42 an rei. Cuvek government kha si. Sualnak ruangin ziang kan par thuneihnak a nei ti le cu hi kan sualnak hi in siatsuah zia cu kan khuaruahnak siatsuah ṭheh khi kum reipi sualnak khan kan suah thlang DNA sual cu hmuahhmuah kan nunah harsatnak kan innsungsang remawk lonak thlentertu pawl kawhhran sungah kan nitin nunah Pathian thluasuah in pekmi nu cen thei lo in tuahtu maw sualnak ruangah a si. Curuangah khai sualnak pakhat cu ziang vek si ti le cu tawk in pakhat cu a dang ka run sim duhmi cu ziang si ti le cu tahṭhimnak hei tawk ah, khi Camelback High School timi ah ti Phoenix ah a ummi a si. Phoenix ah kum 1959 ti, 1959 ah khan rualvah tite khan dawr ah, rawl dawr ah rawl an ei. Tangka an nei lo an tlan. An tlan i khakha tangka an bak khalai ah tangka mal takte a si. Mal takte kha a si, cumi cu, si lo, himi, sorry, khami dang sawn si. Kum 1959 khan tlawngta pakhat in cauk a sang tlawng ah khan. Cauk a sang i, cu cauk a sanmi kha a pek nawn loin a tanta. Curuangah kum 1909 kum kan ti ding, kum 50 rei hnu ah khan khapa kha a thinlung a dam thei lo. Tlawng ah cauk library tla, cauk ka sanmi kha tutiang ka pe lo ti. A thinlung ah amah a sualnak thei ringring tikah misual mi ṭha lo ka si ti a ruahnak a dam thei lo lo. A ruahnak a dam thei lo tikah cun misual ka si ti a mawhsiat aw ringring. A dam sung kha kum 59 tlawngta a si cun kum 50 sungah cun amah kum 60 kum 70 lai si zo. Asinain a thinlung ah natnak a nei ringring. Misual ka si, tlawng ah library cauk ka sang ka pe nawn lo, a ti. A thin a dam i dam thei lo. Curuangah cun ziang a tuah ti le cu kum 50 hnuah amah cu kum 70 lai si zo. Library ah tangka 1000 a va pek. Ziangah so himi tangka 1000 cu an ti. Record kan nei nawn lo pi si nain ka sungah a dam thei lo. Library tangka cauk ka sangmi kha tutiang ka pek lo tikah ka thinlung a na ringring. Misual ka si ti i mawhsiat ringring a ti. Cutikah tangka 1000 a va pek tikah cun cuih hnu cu a thinlung hahdam zetten a nung i a nunnak kha lungawi zetten a nung si. Cutikah zumtu kan nunnak voi tampi cu Pathian hmaiah kan thin nuam lo kan tuah ṭheu, sual thupte kan neihmi pawl in misual ka si, thawhlawm ka pek, ka pe lo, ṭongsia ka hmangmi, ka mizia ṭha lo pawl kan thlarau khi natnak in pek ṭheu. Sihmanhsehla Jesuh Khrih cross parah tuihsun ah misual pa cu a vorhlam i kap i a kut khatlam i um pa kha a sualnak hmuahhmuah kha ngaidam na si zo, ka hnenah na um ding. Khawhte ah i hung tum bik i leivan thuthentu a sang bik in ka hnenah na um, na sualnak ngaidam zo si a ti. Cun kan zaten kan sualnak hmuahhmuah Kan thei cing, thei lo cing seh, Pathian in kan sualnak in ngaidam ruangah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun Jesuh ṭongkam hi a mawi tukmi cu next slide kan zoh nik ding maw? Zoh nik uh. Ziang a ti le, tuihsun ah keimah thawn Paradis ah nan um ding a ti. Jesuh ih a duhmi hi voi tampi biaknak kan theih sual ṭheumi cu Pathian ih a duhmi hi nang le kei ziang kan tuah timi si lo. Amah thawi um tlang a duh si. In rundam hi amah hrangah hlawhfa hnaṭuan ding fangfang ah a si lo. A hnaṭuan hi thupi tuk kan ruat ṭheu ih, amah thawi um tlang hnakin a hnaṭuan, Pathian hrangah hnaṭuan hi thil thupi tuk kan ruat ṭheu zumtu pawl, leitlun sakhua mi pawl in. Cun a si kan nunnak ah tuihsun ah kan zate kan ruat tlang ding cu Jesuh in ziang a ti? Ei, misual pa, tu cu ka siahhlawh ṭuan aw ti lo. Misual pa, pastor ṭuan aw ti lo. Misual pa, missionary ṭuan aw ti lo. Misual pa, tu cu misual na si nawn lo. Keimah thawn kumkhua nan um tlang ding ti. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah tuihsun ah kan ruat tlang ding ka duhmi cu Jesuh in ziangha a duh ih a thih hnawhsan ih cross par a thih hnawhsan. Minung kha man kan nei tuk ih Pathian muihmel kan sersiammi kan si le a hrangah man nei tukmi khi amah thawi um tlang hi a duh tuk ih Pathian in. Curuangah cun a thupi bik ruahmi cu amah thawi um tlang a si. Next slide kan zoh ning pei maw? Matthai sungah Jesuh in ziang ti le, "Hngilh hlah uh, san a cem hlan lo, nan hnenah ka um ringring ding," ti. Ka hnen ka lo hruai, leitlun nan nun sung hmuahhmuah, nan piangthar hmuahhmuah kan zaten Jesuh in in umpi lo caan a um dah nawn lo si. Pathian a duhmi cu a thupi bik ih kan ruah ṭheu ding hi amah thawi um tlang. Next slide kan zoh ding. Zumtu tampi in ruah sual ṭheumi cu ti. Pathian thu theih tlai tu lai ah kan uar tiah Bible degree kan ngai. Ziangha, ziang doctrine a dik dik lo tiah kan buai ṭheu. Bible hmanhman ah KJV hmang lo cu ka duh lo ti ve an um ṭheu tiah. Asilole doctrine ah kan buai. Asilole Pathian hnaṭuan ah kan buai. Kei cu Thuthang ṭha ka sim, mission trip ah ka feh. Asilole, oh, ziangha ka tuah, volunteer hna ka ṭuan ṭheu. Asilole upa ka ṭuan, pastor ka ṭuan, thla ka cam tam. Oh, kan uar ṭheu tiah. Dan le dun ah kan buai, dan zawh famkim ah kan buai, biaknak cangvaihnak kan buai. Jesuh ih a duh a ngai poimawh bik cu amah thawi um tlang a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Mary le Martha thawi kan thuah kan thei cio tiah. Cun ah cun zumtu unau pawl tuihsun ah Jesuh in rundam hi amah hnaṭuantu ding a si lo ih amah thawi um tlang ding a si. Amah thawi um tlangtu pawl cun amah duhmi, Jesuh duhmi khan ṭuan sawn mi si. Cun ah voi tampi Jesuh thawi um tlang loin hnaṭuan thei aw kho hrekkhat cu mahte thla cam dah lo, Pathian thawi pukawm aw dah loin biakinn ah thla an camnak an suak ding, Bible siarnak an feh, volunteer hna an ṭuan ding, kawhhran upa an ṭuan ding, pastor an ṭuan ding. Cutikah an nunnak ah a ro ih Pathian thawi pawlkom an nei nawn lo. Cutikah an kiangkap ah an nun sung, an sung a kawlawngpi men a si. Biaknak sakhuanak men, Farasi pawl vek a si. Jesuh in ziang ti Farasi pawl biakinn ah thla nan cam, rawl nan ul, biaknak lam nan ṭang tuk, nan pum nan pe, peknak nan tuah, raithawinak hmuahhmuah nan tuah thluh nain nan sunglam cu thlanrop vek a si. Lenglam thlanrop khi sirang hnih mi vek fang a si. Nan sungah hin keimah hmun lalnak ka neih lai hlan lo cu nanmah lam nan thleng aw thei lo. Biaknak sakhuanak vek men. Cun tuihsun ah zumtu unau pawl, Pathian a duhmi hi nang le kei Pathian in kan bawm a ṭul lo. Next slide kan zoh pei maw? Salm cangan tin ziang a ti, Bawipa inn ah kumkhua in ka um ding a ti. Pathian thawn nitin um tlang a si. Tuihsun ah zumtu unau pawl, kan inn kan ruahnak ah cun pulpit hmai ah a ding ṭheu, thusiang sasimtu ṭheutu pawl, praise and worship hruaitu pawl, deacon ṭuantu pawl kha Pathian duh cuang men nih kan ruat. Pathian lungawiter biktu pawl cu Pathian thawi caan hmang tam bik pawl an si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian thawi a sunzan ih kom aw ṭheutu pawl, sunzan ih a thu sungah nungtu pawl, Pathian um mah thawi kom awk nuam titu pawl, Martha kha hna ṭuan tampi ṭuan nain Mary kha cu Jesuh ke ram ah to men, Jesuh in ziang a ti, "Hey, Martha, leitlun thu ah na buai tuk si kha, kawhhran program ah thlacam na buai tuk, home visit ah na buai tuk, Thuthang ṭha sim ah na buai tuk, volunteer na buai tuk, gospel trip na ti, na buai tuk. Mary cun keimah thawi um hi hril ih zohman an long thei nawn lo ding." Come on, zumtu unau pawl. Pathian kan rak theih sual ṭheu. Teti kan khan khaleng voi tam, kei cu zianghman ka ti thei lo. Na zianghman ti theimi ka nei lo. Oh, kan tuihsun kan sim cun Jesuh thawi um tlangmi ka si kan ti thlang ding maw? Pathian thawi feh tlangmi ka si. Ka tuah theimi cu Bawipa thawi um tlang a si. Tuihsun zumtu unau pawl, nangmah nangmah mawhsiatnak kha cem thlang seh. Mah le mah hawmthawnak pawl cem thlang seh. Jesuh in rundam tikah keimah thawn um ding tuihsun ah leitlun kan nun sung ihsin vanram nun kan thawk zo Pathian thawi um tlangtu pawl cun. Cun kanmah sung ihsin lungawinak, hnamdaihnak, zia ve leitlun, neinganzi thuah ziangvek cang seh, cianmazi thuah ziangvek cang seh, sipuai ziangvek cang seh, amah thawi um tlang kanmah thawi um tlang duhtu kha Pathian kan nei si. Zumtu unau pawl, Israel pawl nunnak ah Moses in a miphun hruai dingah khan Exodus Suahlannak 33:14nak ah ziang ti le, cutikah Bawipa in, "Na hnenah ka feh ding i hnangamnak ka lo pe ding," a ti. Zumtu tampi thupi tuk kan ruahmi ti, thil kan dil ciamco i, "Bawipa in umpi aw," tiah thla kan cam, "Bawipa thluasuah in pe aw," tiah thla kan cam. Amah Pathian thawi um tlang hnakin minung mithmuh hlawhtlinnak thupi tuk kan rak ruat ṭheu. Cathiamnak, mi lawmmi sinak, inn ṭha lo ṭha, rawngbawlnak, ministry pastor pawl ṭha tampi an palhnak cu America ram ah pastor pawl i an palh tampi cu thla an cam lo, Pathian thawn caan an hmang lo. Ni khat ah minute 8 si maw thla an cam a ti pastor pawl i maw? Cutikah ziang a cang, an thusimmi cu theology maktara a si, a dik tuk, Pathian thu an thei tuk, computer system thawn an thei neknek tuk. Asinain an nun sungah Jesuh Khrih thawn caan an hman lo tikah ziang cang, an nun a ro ṭheh. Pathian in kan i bawmh a ṭul lo. Amah thawi kan um tlang tikah amah in in hmang ding i, kan ruahnak ah in uk ding i, kan ṭongkam in uk ding i, mi in ziang in ti tiah poi hlah. Leitlun mi pawl cu refugee in ti ca si men thei, in nautat men thei, mi farah in ti men thei, mi ṭawnṭai in ti men thei, mi minung hmai, mi hmai ziang tuahmi kan nei lo men thei nain amah thawi um tlang kha Pathian duhtu a si. Zumtu unau pawl, kan Pathian theih palh hlah u si. Nang le kei kan tuah theimi cu thil fa takte zianghman ti tlak si lo. Amah in hmang ding zat kha in hmang ding lawng ka ti bikmi si. Number one ah, Jesuh in hi misual pa hnenah, "Tuihni ah keimah hnen na um ding a si." Moses kan timi cu an ral nehnak khal hi maw? Cule Moses in kan hnenah na feh lo ding a si ahcun, hi hmun ihsin in fehter nawn hlah aw ti. Ziangahtile in fehpi lo a si ahcun, na minung pawl le keimah in na mithmai ṭha kan co zia hi ziangtin so an theih ding? In umpinak hin leilung tlun in miphun hmuahhmuah lak ihsin kan hleicet zia langter ding a si ti. Pathian Bawipa nangmah i in umpinak in a ti. So, tufung ah himi sermon ka timtuah tikah ti, kan Laimi pawl Kawlram ah tu buainak pawl thlai a thupi bik cia a si. Meithal leinak ding a tangka an khong rero si lo maw tiah hrekkhat in nan thei ding. Hrekkhat tangka he CDM hrang tangka a million tel an suah ramleng ihsin. Cu hmuahhmuahnak hi nehnak cu Pathian umpinak lawng a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Chin Christian pawl in Pathian umpinak suan kan thiam kio. Laimi Christian pawl in tuisun ai tawk kawhhran umtu pawl in kawhhran ṭawnṭai zet kan si men ding. Minung mithmuh ahcun minung malte, ṭawnṭai upa pawl, pastor pawl tiangin in soisel ṭheu ko ding. Sihmanhsehlaw Pathian i umpimi kha kan i cun kan lungawinak bik, kan suanawknak bik si. Porhawknak ding dang zianghman kan nei lo. Kanmah le mah kan zoh awk a si ahcun thitlak kan si ringring ziang tik hlah. Mi in hua sehla an mawh lo, thitlak kan si. In mawhsiat khal an mawh lo, thitlak kan si. Sihmanhsehlaw kan uanawknak mi cu Pathian kan hnenah ummi si. Come on. Zumtu unau pawl, na nunnak ah cutlukin Pathian na hnen ummi kha a sunglawi bik in na ruat maw? Pathian a umpi si ahcun ral donak tla zoh tikah Gideon kha, Gideon san lai ahcun Midian ral pawl in an neh, an ning a ṭih, an tlan rero. Cutikah ziang an tuah? Gideon kha rak rel laifang ahcun ral an neh lai, an neh thei lomi, a ral an ṭih, Midian ral pawl an ṭih. Asile Pathian in, "Hey Gideon, Israel pawl rundam ding nangmah kha Pathian lo ko si," a ti. Cutikah ziang a ti? "Oh, ziangtin kan ṭih si. Nan ralkap pawl va hruai," minung 30,000 lenglo va hruai tikah an tam tuk, ral nehnak dingah. Minung 22,000 an tam tuk, tam tuk. 10,000 an tam tuk. Minung 300 te lawng tawk. Nan tam tuk i nan neh silen kanmah cahnak nan neh pang ding. Nan neh tikah Pathian umpinak in nan neh ti nan fiang theinak dingah minung 300 lawng tawk a ti. Tun zumtu unau pawl, na neih lomi hrekkhat cun, "Oh, kei cu fimthiamnak ka nei lo, talent ṭhaṭha, laksawng ṭhaṭha ka nei lo, ka cak lo, ka ṭawnṭai," ti na ruat men thei. A lo pek lomi kha Pathian in, kha pawl na duh zetmi lo pe sehla, Pathian rinsan lo, keimah fimnak theihnak ruang na ti pang men thei. Cu tuisun ah Pathian duhmi cu amah in umpi, amah in umpinak ruangah ziang hmuahhmuah kan tuahnak, kan hlawhtlinnak hmuahhmuah amah ruangah a si. Kawhhran pakhat in siseh, miphun pakhat in siseh, innsungsang khal in kan nunnak hi amah thawn kan feh tlang kha kan lungawinak bik a si ding i, amah thawn kan um tlang i, kan sualnak hmuahhmuah nitin ten kan hmuak ve ten, Bawipa, ka lungawi ding. Cunah tuisun cun hi misual pa hi ziangtluk a awi ding tiah leitlun mi cun an hnihsan, an zokzet, misual pa, miṭhalo cil an phui. Oh, na dam sung hmuahhmuah mi harsatnak na pek hi, curuangah na thih tikah mualpho zan na thi cil an phui rero laifangah Jesuh Khrih lei lo an sersiamtu Pathian in kan hnen na um ding si, Pathian a zahpi lomi. Tuisun nan unau sungkhat hmanh zahpi mi nan men thei, leitlun mi pawl zahpi mi nan men thei. Sihmanhsehlaw nangmah na mawhsiat awk hmanah in mawhsiat dah lo, mah le mah kha kan mawhsiat awk caan kha tuisun tawp thlang seh. Pathian in in zahpi lo, in mawhsiat nawn lo a si. Pathian kan hnen a ummi, Jesuh a duh bikmi hi amah thawi um tlang a si. Tuihsun ah ka lo sawm duhmi cu zumtu unau pawl, next slide kan zoh ding maw? Nang le kei tuihsun ah kan tuah dingmi cu biaknak sal ah Farasi pawl vek ih pawnlang ih sakhuanak sal ah khan kan luat zo, Jesuh Khrih in luatnak in pek zo ih nang le kei kan phu tawkmi cu cross ih thihnak a si. Mi nan lo mawhsiat si le, an dik a si, in thei thluh lo ka ti. Tuah kei cu a hlan ah mi soisel ka hua thei zet cu. Tu cu mi in soisel si le, oh, in thei, in va thei mal ve ka ti. Kan dungah online ah ka hmin sal ih rak soisel rero tu nan hmun ah a ngai tla nan um men thei. A Facebook ah ka comment ih, ka sualnak na va thei mal lawmam ve, ka thuhla na thei mal tuk a si. Tampi lo sim ding ka nei ka ti. Ka sualnak hi Pathian hmaiah thi tlak ka si. Tutiang ka nung hi ka khuaruahhar ṭheu. Keimah le keimah ka hmu, Pathian ih thianhlim zia le Pathian ṭhat zia ka hmu tikah, tutiang Pathian ka nunnak i zuah hi ka mangbang ṭheu. I va la her ve. Ziangha Bawipa ka nunnak tuah na duh hrihmi ka ti. Kan i si thi tlak kan si, kan zate. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa Jesuh Khrih ruangah cun kanmah lakah thi tlak cross parah khen tlak kha, tuihsun ah amah thawn catbang in umtu Pathian kan nei zo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu unau pawl, na sual tuk ti um lo. Pathian ih a rundam thei lomi um lo. Mah le mah mawhsiat rerotu nan um lai maw tuihsun caan ah? Pathian hrangah ka pumpe thei lo. Pathian hrangah ka famkim tawk lo, ka thianghlim tawk lo titu kan um lai maw? Jesuh a rundam thei lomi zohman um lo. Leitlun ih misual bik ti cross par an khen bik khal kha tuini ah keimah thawi na um tlang ding a si. Na sual hmuahhmuah ngaidam na si zo ih rundam na si zo ti thawi bang aw a si. Zumtu unau pawl, Bawi Jesuh thukam ciami cu leitlun sang tengteng na hnen ih ka um ding a ti. Thlarau Thianghlim kan hnen a um ih, Thlarau kan hnen a um ih, Jesuh Khrih kan sungah, kan hnenah, kan kiangah um lo caan a nei lo. Tuzan mi hlawhtling bik pawl, Pathian lungawiter bik cu zo an si? Amah Pathian thawi um tlang ringtu kan si. Kan i tuah theimi, Thuthang ṭha kan sim theimi, kan i thil kan pek theimi cu Pathian hrangah thil fatakte men sawn si. A duh bikmi cu amah thawi um tlangtu, thawh veten Jesuh thawi kom ringtu, Thlarau Thianghlim kom ringtu, sunzan Pathian thawi kom ringtu, amah thawi catbang lo khua ruat tlangmi, Pathian thawi duhthusam tlangmi, hi kawhhran sungah zo ah Pathian laksawng tampi a pek ding. Zohman ih theih lo ih Pathian thawi kom ih kawhhran member thlacam ih thlarau raldonak ah khukpar raldo rerotu pawl khan si sawn ding. A ngai hmailam dingtu kan si cuang lo ding zumtu unau pawl. Cun tuihsun ah thawhlawm tampi pek le a tam le mal ah a thupi lo. Malte khal kha Pathian a hman a sun mangbangza thil ti theinak minung 22,000 hnakin minung 300 thawn ral an do ti an neh sawn. 22,000 an ṭih zetmi kha minung 300 thawn do ti an neh thluh. Cuvekin tangka million 1 in hnaṭuan hnakin mi tangka 100 khal kha Pathian mangbangza hmang thei si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. A duhmi cu kan kawhhran zaten tuihsun ah zumtu unau pawl, Pathian thawi um tlangmi, khua ruat tlangmi, duhthusam tlangmi, nitin te a zing thawh veten, "Good morning, Jesus." Zan it tik tikah Jesuh Khrih thawi it tlangmi, rawl ei tikah Jesuh thawi rawl ei tlangmi, tonak hmun Jesuh thawi to tlangmi, hnaṭuan tikah Jesuh hnaṭuan tlangmi, ziang tik lai khalah amah thawi a feh tlangmi, a nung tlangmi, tangdorte amah thawi kom aw ringmi, sungmuril thlarau thawi kom aw ringmi kha Pathian lungawitertu bik an si. Jesuh a duhmi cu nangmah thawi leitlun ah kan um nun tlang a si. Leitlun lawng si lo, sankhuk ih amah thawi um tlang ding a si. Leitlun kan um lai sin, ziangtik in thlansan dah lotu, in zahpi dah lotu, in hnong dah lotu, in mawhsiat dah lotu, in dem dah lotu, Jesuh Khrih cross par kan hrangah a thi. Amah thawn thlarau in nitin tein, nitin kan hnenah amah cu in umpi ringtu Pathian kan nei si. Zumtu unau pawl, kan zaten tuihsun ah cuih a tak ih nunnak cu hitawkah misual Jesuh Khrih a rundammi vekin nitin te amah thawi nung tlangtu kan sinak kan zaten thluasuahnak pek saram seh. Kan zaten dingin thla kan cam ke aw ti, thla hruaitu hmailam a ra suak aw la ti, thla kan cam ke. Thla kan sak hnuah thluasuah peknak in kan caan kan tawpter ding. Cule a tang thei thei khawm ṭiak ah tuihsun thlacamnak kan pehzom vivo ding. Hla kan sak ke, pum apnak nei in cutin kan zaten, "Bawipa, nangmah thawi um kumkhua ka duh," tiah thla kan cam ding ih kan nunnak kan hlan ding ih Jesuh Khrih kan hrangah a thi vekin hla kan sak ṭheh hnuah pum apnak nei in thla kan cam pei, thluasuah peknak kan tawpter ding maw?